Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-12 dalam kuarter 2 2021. Bersama saya, Felicia akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah sahabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh saudari Molly. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh saudari Sonia. Pelajaran sekolah sahabat kita akan disampaikan oleh pastor sahabat Dusit. dibantu oleh dua orang sepupunya dan seorang jiran yang bernama Antonio yang berumur tujuh tahun. Florencio nampak Antonio tidak bekerja pada setiap hari Sabtu. Antonio juga tidak mengutip gajinya pada tengah hari Sabtu dengan dua orang sepupunya. Antonio hanya datang ambil gajinya pada lewat petang hari Sabtu dan Florencio pun mula tanya Antonio kenapa dia tidak datang pada hari Sabtu. Saya sudah baca kitab suci, kata Antonio. Tuhan beritahu bahawa kita harus tidak bekerja pada hari Sabtu sebab hari Sabtu adalah hari Tuhan. Florencio sangat percaya pada Antonio sebab dia banyak berlainan daripada budak-budak lain. Antonio seorang yang beramah, baik hati dan banyak baca kitab suci. Apakah kamu mahu datang bersama saya ke gereja? gereja kami telah mengadakan satu program khas untuk kanak-kanak. Di sana nanti kita boleh baca kitab suci bersama. Tetapi Florencio tidak jadi pergi bersama Antonio. Nenek dia telah menghalang Florencio pergi sebab nenek adalah anggota gereja Kristian lain yang bersembahyang pada hari Ahad. Antonio tidak cemu-cemu untuk menjemput Florencio ke gerejanya. Dan selepas sebulan Antonio lihat ada satu peluang yang sangat baik. Pada satu pagi hari Sabtu, nenek pun awal pergi ke tamu untuk menjual buah-buahan, avocado dan bunga ros. Dari mana kamu? Neneknya bercakap dengan kuat dengan marah. Saya pergi bersama Antonio ke gereja Christian Seventh-day Adventist, jawab Florencio. Dua tahun tahun berlalu dan Antonio pun berpindah bersama keluarganya ke bandar yang baru. Tanpa kawan, Florencio pun berhenti pergi ke gereja. Pada umur 9 tahun, dia mula berperangai tidak baik. Florencio pun mula minum alkohol. Tidak lama selepas itu, dia terlibat dengan merokok dan juga pengambilan dari. Selepas bertahun-tahun bergerut dan mencari cara untuk melepaskan diri dari ketagihan alkohol, rokok dan dadah kepada Tuhan untuk mendapat bantuan. Di dalam doanya dia menyatakan, Tuhan, ampunilah saya, tolonglah aku rawat dan pulihkan hidupku. Florencio berdoa kepada Tuhan untuk bantuan hampir setahun. Tiba-tiba keinginan untuk merokok, minum alkohol, makan dadah hilang dari dirinya. Dia telah dibebaskan dari hawa nafsunya pada umur 45 tahun. Dia ingat pada Antonio dan gereja Seventh-day Adventist. Dia pun dibaptiskan pada tahun 2005 pada hari jadinya yang ke-45 tahun. Hari ini pada tahun 2021, Florencio mula berumur 61 tahun. Di gereja dia seronok menceritakan bagaimana Tuhan Yesus menyelamatkan diri dari kehidupan amat ketagihan pada alkohol, rokok dan dadah. Akibat kesaksian peribadi Florencio, 20 orang telah mengambil kelas pembelajaran kitab suci bersama dengan dia. Terima kasih kepada anggota-anggota gereja Kristen Seventh Day Adventist seluruh dunia atas sumbangan anda kepada persembahan sahabat ke-13 suku pertama tahun 2018 yang kemudian membantu hospital dalam pembinaan dan penambahan pembangunan-pembangunan barunya. Hospital ini terletak di Bandaria Villa Hermosa, negara Mexico, Bandar Kelahiran Florencio. Terima kasih. Selamat Hari Sabat dan Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi saudaraku yang dikasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Apa kabar saudara? Terlebih dahulu saya mengucapkan selamat hari Sabat kepada saudara yang saya hormati pada pagi ini. Saudara pada pagi ini saya akan menyampaikan pelajaran ringkasan sekolah Sabat yang ke 12 kota yang kedua yang bertajuk Iman dan Perjanjian Baru. Pertanyaan utama mengapakah keselamatan harus merupakan satu pemberian? Mengapakah hanya seorang yang setara dengan Tuhan yang dapat menyelamatkan jiwa kita? Apakah yang menjadikan Abraham sebagai wakil iman yang baik? Apa artinya bahawa kebenaran dihitung atau dikreditkan kepada kita? Bagaimanakah kita dapat membuat janji dan harapan yang terdapat di salib sebagai milik kita? Ayat hafalan kita pada pagi ini di dalam Galatia 3 ayat 11 dan bahawa tidak ada orang yang dibenarkan di hadapan Allah kerana melakukan hukum Taurat adalah jelas kerana orang yang benar akan hidup oleh iman. Penduluan pelajaran kita pada pagi ini apa peranan iman dalam perjanjian kekal? perjanjian kekal adalah komitmen Tuhan untuk memberikan kita keselamatan. Sehingga memulihkan hubungan kita dengan dia yang telah hilang di Taman Eden dahulu. Bahagian kita dalam perjanjian adalah untuk menjadi benar. Artinya untuk memenuhi apa yang Tuhan minta dari kita. Namun kita tidak akan pernah dapat melakukannya sendirian saudara. perkara itu adalah berkat kebenaran yang Tuhan berikan kepada kita melalui iman. topik perbincangan kita pada pagi ini yang pertama ialah keselamatan hanya oleh iman iaitu pantulan Calvary. kedua harga keselamatan Yesus menjadi korban. ketiga kebenaran yang diperhitungkan oleh iman. Contoh Abraham bahagian 1 keempat kebenaran yang diperhitungkan oleh iman. iaitu Abraham bahagian yang kedua dan yang kelima yang terakhir ialah imani pemberian Tuhan. Kita terus lanjut kepada topik kita yang pertama iaitu keselamatan hanya oleh iman. iaitu pantulan Calvary. Pertanyaannya kepada kita apakah ada cara lain supaya kita selamat? Yohanes 3 ayat 16 mengatakan, Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengkaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Baik saudara, baik dalam perjanjian lama maupun dalam perjanjian baru, keselamatan hanya oleh iman. Salib adalah jantung dari perjanjian kekal itu. Tanpa salib tidak akan ada perjanjian, pengharapan atau keselamatan. Yesus mempertaruhkan segalanya dengan menerima hukum yang patut kita terima. Kasihnya lebih kuat dari kematian dia menerima perpisahan kekal dari Bapa kerana dia mengasihi kita. Yesus mengasihi anda dan saya. Dia memetraikan perjanjian dengan pengorbanannya sendiri. Jadi kita hanya perlu melakukan satu hal untuk menjadi bahagian dari perjanjian kekal itu. Yaitu kita harus percaya dan kita harus bertobat menyerahkan seluruh kehidupan kita kepada Tuhan. Kita akan diselamatkan jika kita menerima dengan iman bahawa Yesus itu mati menggantikan kita di atas kayu salib. Kita pergi kepada topik yang kedua yaitu harga keselamatan. Yaitu Yesus menjadi korban. Pertanyaan kepada kita, mengapa Yesus? Jadi bagaimana ini Yesus melakukannya? 1 Yohanes 5 ayat 11 mengatakan dan inilah kesaksian itu Allah telah mengkaruniakan hidup yang kekal kepada kita dan hidup itu ada di dalam anaknya. Hidup itu ada di dalam Yesus Kristus itu sendiri. Keselamatan itu adalah cuma-cuma. Kita melihat dalam Yesaya 55 ayat 1 dan Roma 6 ayat 23. Bagaimana ia percuma, ia percuma bagi kita, karena bukan kita yang membayarnya. Siapa membayar keselamatan kita? Jawaban dia adalah Yesus Kristus itu sendiri. Dengan cara apa? Kematian dia di atas kayu salib, dan inilah harga ataupun nilai keselamatan itu. Yesus menyelamatkan kita dari hamba dosa. dan kematian dengan secara sukarela menumpahkan darahnya sendiri yang mahal di Calvary. 1 Petrus 1 ayat 18 sehingga 19. Yesus adalah satu-satunya yang memiliki hidup di dalam diri dia sendiri. Yohanes 1 ayat 4 dan Yohanes 5 ayat 26. Hidup setiap orang bergantung kepada Tuhan bergantung kepada Yesus. Anda hidup bergantung kepada Tuhan. Saya hidup bergantung kepada Tuhan. Hidup kita bukanlah milik kita sendiri. Sebab kita orang yang berdosa. Oleh kerana itu saudara. Tidak ada makhluk ciptaan. Bahkan para malaikat sekalipun. Dapat mati untuk kematian kekal menggantikan kita. Kecuali Yesus Kristus itu sendiri. Karena apa? Karena dia memiliki hidup dalam dirinya sendiri. Yesus memiliki kekekalan dalam diri Dia sendiri. Amin? Kita langsung pada topik kita yang ketiga, yaitu kebenaran yang diperhitungkan oleh iman. Contohnya Abraham. Bahagian satu. Pertanyaan: Apa pengajaran tentang iman yang ada pada Abraham? kejadian 15 ayat 6 mengatakan lalu percayalah abram kepada Tuhan maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Jadi saudara pada pagi ini ayat ini tetap menjadi salah satu pernyataan yang paling mendalam di seluruh Alkitab bahwa kebenaran hanya berdasarkan iman kutipan ini digunakan dua kali oleh Paulus dan sekali oleh Yakobus sebagai contoh keselamatan oleh iman. Roma 4 ayat 3 kita melihat juga dalam Galatia 3 ayat 6 dan Yakobus 2 ayat 23. Bagaimana mungkin Tuhan menganggap Abraham benar jika sebenarnya bukanlah demikian? Abraham percaya pada hal yang tidak dapat dipercaya. Dia mempercayai janji Tuhan bahwa dia akan memiliki seorang anak laki-laki. Meskipun hal itu tidak mungkin secara fizikal. Kita boleh lihat di dalam Ibrani 11 ayat 11 sehingga 12. Jadi Tuhan menganggap dia benar kerana apa? Kerana tindakan iman itu sendiri. Namun dia gagal dengan mengambil hagar dan berbohong tentang hubungannya dengan Sarah. Kita boleh lihat satu peristiwa di dalam kejadian 16 ayat 4 dan kejadian 20 ayat ayat 5. Baik saudara, kita langsung kepada topik kita yang keempat. Iaitu kebenaran yang diperhitungkan oleh iman. Contoh dia Abraham bahagian kedua. Jadi pertanyaan sekali lagi kepada kita pada pagi ini saudara. Apa lagi yang kita boleh pelajari tentang iman Abraham? Roma 4 ayat 5 mengatakan, Tetapi kalau ada orang yang tidak bekerja, namun percaya kepada dia yang membenarkan orang durhaka, imannya diperhitungkan menjadi kebenaran. Pembenaran iaitu menjadi orang benar adalah tindakan iman bagi orang percaya dan tindakan kasih karunia Tuhan. Jadi kita tidak dapat membawa pekerjaan ataupun usaha kita sendiri karena kebenaran apapun di hadapan Tuhan yang akan membuat kita benar. Titus 3 ayat 5. Iman kita diperhitungkan menjadi kebenaran. Sekali lagi saya ulang Saudara, iman kita diperhitungkan menjadi kebenaran. Apa arti semua ini Saudara? Artinya kita dianggap benar meskipun sebenarnya tidak sehingga kita dapat masuk ke syurga. Kita dianggap benar kerana kebenaran Kristus yang dipakaikan kepada kita, yang dipakaikan kepada saudara. Pemberian ini menghasilkan pengudusan, iaitu kasih, penurutan dan pengembangan karakter. Tidak peduli seberapa suci pun kita, oleh iman kita adalah orang yang benar di hadapan Allah sungguh luar biasa sekali Saudara. Dan seterusnya kita langsung kepada topik kita yang terakhir yang kelima ialah imani pemberian Tuhan. Pertanyaan kepada kita bagaimana kita mengimani pemberian Tuhan itu? 2 Korintus 1 ayat 20 mengatakan sebab Kristus adalah ya bagi semua janji Allah. Itulah sebabnya oleh dia kita mengatakan Amin untuk memuliakan Allah. Saudaraku, perjanjian itu didasarkan pada kesetiaan janji-janji Tuhan. Jika kita mengklaimkan janji-janji itu dengan iman, itu boleh menjadikan hidup kita lebih baik. Jadi kita tidak perlu menunggu saat-saat. Mau datang untuk mendapatkan jaminan keselamatan itu. Jaminan keselamatan kita membawa kedamaian bagi kita, bagi saudara. Kita senang mengetahui bahawa kita dapat mempercayai Tuhan. Kita tidak ada tidak ada yang terlalu berat bagi kita jika kita percaya kepada Yesus. Tidak ada yang terlalu berat bagi saudara. Jika saudara percaya dan menerima Yesus itu sebagai juru selamat pribadi saudara, kita dapat mengikuti teladan Yesus dengan iman. Pena Inspirasi mengatakan kepada kita di dalam God Amazing Grace September 14. Kebenaran adalah ketaatan pada hukum. Hukum menuntut kebenaran dan Orang berdosa ini berhutang pada hukum tetapi dia tidak mampu memberikannya. Satu-satu cara di mana dia dapat mencapai kebenaran adalah melalui iman. Dengan iman ia dapat membawa kepada Allah jasa-jasa Kristus dan Tuhan menempatkan ketaatan anaknya pada catatan orang-orang yang berdosa. Kebenaran Kristus diterima menggantikan kegagalan manusia dan Allah menerima mengampuni, membenarkan jiwa-jiwa yang bertobat, percaya, memperlakukan dia seolah-olah dia benar dan mengasihi dia seperti Tuhan mengasihi anaknya. Jadi, inilah bagaimana iman dianggap sebagai kebenaran. Dan jiwa yang diampuni pergi dari kasih karunia ke kasih karunia, dari terang ke terang yang lebih besar. Baik saudara kesimpulan ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Perjanjian lama, perjanjian baru. Yesus telah membayar harga yang kita harus bayar kepada Tuhan kerana melanggar hukum kudusnya. Jadi sekarang kita boleh berdiri suci di mata Tuhan kerana Yesus telah menyelamatkan kita. Dan yang terakhir ialah percaya, bertobat dan tetap setia sampai akhir, sampai Yesus datang. Dan inilah cara kita mempertahankan keselamatan itu. Amin. Terima kasih. Selamat hari Sabat Tuhan memberkati kita semua Remember the Sabbath to keep pagi dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khutbah yang akan disampaikan oleh Pastor Hamdion, kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan persepuluhan yang akan dipimpin oleh Pastor Austin Tayo. Okey, mari kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga. Puji atas namamu Tuhan yang termulia dan yang terbaik dan yang telah menyelamatkan kami yang telah membimbingkan kami dalam kehidupan kami harian kami Tuhan sehingga pada hari sabat ini Tuhan kami dapat memujimu jadi pada pagi ini Tuhan kami mohon Tuhan agar membuat pengampunan dosa kami supaya itu tidak akan menjadi penghalang untuk kami menyembahMu Tuhan begitu juga pada pagi ini Tuhan kami datang kepadamu Tuhan, yaitu membawa persembahan dan perpeluhan kami ke hadapan kehadiratmu Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, kami memohon kepadamu agar Tuhan dapat memberkati persembahan dan perpeluhan ini, supaya melalui persembahan dan perpeluhan ini Tuhan, kami dapat membantu dalam penjangkauan kepada manusia, di seluruh dunia ini untuk menerima mendengar firman-Mu dan juga Tuhan supaya mereka juga diselamatkan. Biarlah Tuhan memberkati pada tangan-tangan yang memberi, kehidupan mereka yang memberi, dan biarlah Tuhan juga akan memberkati pekerjaan mereka mengikut pekerjaan yang Tuhan sudah tetapkan dalam kehidupan mereka. Mau dari kebun maupun dari Uh, gajian mereka, harian mereka Tuhan. Dan begitu juga Tuhan. Agar Tuhan juga akan membuka pintu surga untuk saudara-saudari kami yang memberi pada pagi ini. Dan Tuhan banyak ataupun banyak yang kami perlukan, tapi Tuhan dapat yang memberi yang terbaik. Terlebih lagi Tuhan, karena ramai jiwa di dunia ini memerlukan tolongan ataupun memerlukan mengetahui dan mengetahui firmanmu. Jadi Tuhan biarlah persembahan perpuluhan kami ini digunakan sebagai memberkati, sebagai menjangkau, sebagai penerimaan dan juga sebagai perkongsian kami untuk saudara-saudara kami yang memerlukan Tuhan. Ampun sekali lagi dosa kami berkat kami Tuhan karena semuanya kami mohon dalam nama Yesus Kristus sebagai juru selamat kami. Amin. Selamat hari Sabat dan salam kasih di dalam Yesus Kristus kepada semua yang menonton di mana saja Anda berada ketika ini. Sebelum saya teruskan, mari kita berdoa dulu. Kita tunduk kepala. Ya Tuhan Bapa kami yang bertakhta di Jan surga terima kasih Tuhan oleh kena berkat-Mu, penyegang-Mu Tuhan dan telah menggerakkan kami pagi tadi dan kami sebentar nanti akan mendengar firman-Mu Tuhan supaya Tuhan akan memimpin kami dengan roh kudus-Mu Tuhan memberi kami pengertian tapi lagi saya akan mengkongsikan firman-Mu Tuhan untuk menyediakan setiap diri kami dan rekan-rekan kami dan keluarga kami untuk kedatangan Yesus yang kedua kali. Terima kasih kerana Engkau telah mendengar dan menjawab doa kepada Tuhan sebab semua ini saya serahkan di dalam nama Yesus Nyadi jurus dan penubuh semua kami. Amin. Saya akan memulakan khutbah saya dengan satu pertanyaan yang sering kita dengar dari dahulu lagi iaitu adakah anda sudah bersedia? Mungkin anda akan bertanya bersedia untuk apa? Kematian? Ini adalah jawapan yang biasanya diberikan oleh mereka yang tidak kenal akan Yesus. Kepada kita yang percaya dan beriman kepada Yesus Kristus, pastinya kita sudah tahu jawapannya. Tentu sekali, kedatangan Yesus yang kedua kali. Tetapi kita sudah puas, sudah macam sudah leju kita mendengar pesanan ini dari dulu lagi kita sangat rindu akan kedatangan Yesus tetapi soalannya yang patut anda dan saya tanyakan diri kita adalah adakah anda adakah kita sudah bersedia Ayat kunci kita pada pagi ini saya ambil daripada buku Matius 24 ayat 3 yang berbunyi begini Ketika Yesus duduk di atas bukit Zaitun. Datanglah murid-muridnya kepadanya untuk bercakap-cakap sendirian dengan dia. Kata mereka, katakanlah kepada kami bila manakah itu akan terjadi dan apakah tanda kedatanganmu dan tanda kesudahan dunia. Salah satu kebenaran yang paling khusus dan mulia Yang dinyatakan dalam Alkitab adalah kedatangan Kristus yang kedua kali untuk menyelesaikan pekerjaan penebusan yang besar. Ini merupakan sebuah janji. Doktrin kedatangan Yesus kedua kali sebenarnya adalah inti ucap Tama Alkitab sejak dari hari pertama. Waktu Adam dan Hawa dihalau daripada Taman Eden. Anak-anak beriman telah menunggu kedatangan yang dijanjikan untuk mematahkan kuasa pemusnah, kuasa iblis dan membawa membawa kembali Eden yang telah hilang. Adam dan Hawa telah diperlihatkan kedatangan yang dijanjikan yaitu kedatangan Yesus yang pertama untuk membawa harapan kepada semua manusia yang telah jatuh dalam dosa. Orang-orang suci pada zaman dahulu menantikan kedatangan Yesus dalam kemuliaan sebagai penyempurnaan harapan mereka. Mereka menantikan kedatangan pengharapan mereka. Hinok, hanya ketujuh dari keturunan dari Adam yang selama tiga abad di bumi berjalan dengan Tuhannya diizinkan untuk melihat dari jauh kedatangan pembebas. Henok telah diperlihatkan akan kedatangan Yesus dengan orang-orang kudus. Kalau kita baca di buku Yudas ayat 14 dan 15, Henok mengatakan di ayat 14 juga tentang mereka Henok keturunan ketujuh dari Adam telah bernebuat katanya sesungguhnya Tuhan datang dengan beribu-ribu orangnya hendak menghakimi semua orang dan menjatuhkan hukuman atas orang-orang fasik kerana semua perbuatan fasik yang mereka lakukan dan kerana semua kata-kata nista yang diucapkan orang-orang berdosa yang fasik itu terhadap Tuhan. Ayub pernah mengatakan di dalam Ayub 19 ayat 25 hingga 27, Ayub mengatakan waktu dia dicobai dengan berbagai-bagai penderitaan. Ayub berkata di ayat 25, "Tetapi aku tahu penebusku hidup." dan akhirnya ia akan bangkit di atas debu. Juga sesudah kulit tubuhku sangat rusak, tanpa dagingku pun aku akan melihat Allah. Yang aku sendiri akan melihat memihak kepadaku. Mataku tertuju kepadanya sendiri, menyaksikannya dan bukan orang lain. Hati sanubariku merana kerana rindu. Itulah yang dikatakan oleh hamba Allah ini yang setia dan kuat teguh di dalam imannya waktu beliau dicoba. Yesus akan datang tidak lama lagi dan kita harus bersedia serta menunggu kemunculannya. Wah, betapa agungnya melihatnya dan disambut sebagai orang-orang yang ditebusnya. Sudah lama kita menunggu, tetapi harapan kita jangan sampai kita menjadi redup ataupun putus harapan ataupun putus asa. Yesus akan datang segera saudara-saudari di dalam Yesus Kristus. Jika kita dapat melihat Raja dalam keindahannya, kita akan sentiasa diberkati. Daripada The Sign of Time, April 19, 1905 oleh Ellen G. White. Beliau tambah mengatakan, "Saya merasa seolah-olah saya mesti berteriak dengan kuat, pulang ke rumah" Kita sedang hampir apabila Yesus akan datang dengan kuasa dan kemuliaan yang besar untuk membawa orang-orang yang ditebusnya ke rumah kekal mereka. Soalannya, saudara-saudari dalam Yesus Kristus, bilakah ia akan berlaku? Bilakah Yesus akan uh, muncul di awan seperti yang sudah dijanjikan? Ingat kita telah diberitahu waktu dan masa Yesus datang kedua kali tidak dinyatakan. Di Matius 24:32 mengatakan, Yesus berkata, "Tidak ada seorang pun yang tahu hari dan masanya, tetapi Yesus ada memberi tanda-tanda kedatangannya yang dicatat di dalam buku Matius 24. Kita bersyukur kerana kita diberitahu dicatat di dalam buku uh, Matius tanda-tanda kedatangan Yesus yang kedua kali. Ayat 32 di Matius 24 mengatakan demikian juga jika kamu melihat semua ini ketahuilah bahwa waktunya sudah dekat sudah di ambang pintu. Di Lukas 21 ayat 27 dan 28 mengatakan pada waktu itu orang akan melihat anak manusia datang dalam awan dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Apabila semuanya itu mulai terjadi, apa yang kita harus lakukan? Bangkitlah dan angkatlah mukamu sebab penyelamatmu sudah dekat. Juga di Desire of Ages, muka surat 632, 633, Elijah White mengatakan, tetapi Tuhan telah memperingatkan mereka di mana saja mereka berada. bahwa masa yang tepat bagi kedatangannya, yaitu kedatangan Yesus kedua kali, yaitu anak manusia itu adalah misteri Allah. Tidak ada orang pun tahu waktu dan harinya. Kita harus bangun kerana mengetahui tanda-tanda akhir zaman dan memberi peringatan kepada manusia. Ada ramai manusia di dalam dunia berusaha untuk mempersendakan ataupun membantutkan tanda amaran ini dengan mengatakan damai, damai ketika tidak ada kedamaian. Tetapi kita harus mengambil petunjuk yang berlawanan dengan apa yang mereka katakan. Atau adakah kita akan ikut mengatakan di manakah kedatangan Yesus seperti penjemuh-penjemuh hari terakhir yang mengatakan di manakah janji kedatangannya kerana sejak bapa leluhur kita tidur ataupun meninggal semua perkara berterusan sejak dari penciptaan tetapi kita ada uh, nasihat diberikan oleh uh, Leje White di dalam bukunya The Sign of the Time lagi beliau mengatakan saya tidak bermaksud untuk bersama kelas ini saya bermaksud membangkitkan orang-orang dengan berita tentang kedatangan Kristus yang hampir tiba. Tidakkah Kristus mempunyai tujuan yang dapat dilihat ketika dia berkata, "Lihatlah, saya datang dengan segera." Kalau kita baca di buku Matius, Yesus mengatakan, "Saya akan datang kembali. Saya akan datang lagi seperti lagu yang mengatakan Yesus akan datang la, uh, lagi." Tetapi di dalam buku Wahyu mengatakan saya akan datang segera. Adakah kita sudah bersedia? Itu adalah pertanyaannya. Ya, kita saudara-saudari perlu bersedia. Di 1 Tesalonika 5 ayat 2 dan 3 mengatakan Paulus menulis mengenai mereka yang tidak mengindahkan amaran ini. Ya. Kerana kamu sendiri tahu benar-benar bahawa hari Tuhan datang seperti pencuri pada malam. Ketika orang-orang berkata damai dan aman Kebinasaan akan datang atas mereka secara tiba-tiba Seperti rasa sakit perempuan yang akan melahirkan Dan mereka tidak akan dapat meloloskan diri Ayat 4 mengatakan Nesiat berharga dari Paulus Kepada orang yang percaya Di 1 Tesalonika 5 ayat 4 Tetapi kamu saudara-saudara Kamu tidak hidup di dalam kegelapan sehingga hari itu tiba-tiba mendatangi kamu seperti pencuri. Kerana kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukanlah orang-orang malam ataupun orang-orang kegelapan. Itu berita baik kepada kita yang bersedia. Jadi apa yang harus kita lakukan untuk bersedia? Ya, kita perlu berjaga dan berdoa. Kisah pada Rasul 17 ayat 1 Lukas mengatakan sebab kisah ditulis oleh said Luke mengatakan selidikkanlah akitab tiap hari itu adalah perintah Kristus sendiri Yang sangat penting untuk kita berjaga apa artinya berjaga yaitu selidik belajar akitab memelajarkan buku sekolah sahabat kita dan di Matius. 26.41 mengatakan berjaga-jaga dan berdoa agar kamu tidak tergoda. Kalau tergoda nanti takut kita jatuh pula ke dalam pencobaan. Matius menasihatkan kita berjaga-jaga dan berdoa supaya kita tidak tersandung. Walaupun kita tersandung, kita harus bangkit dan bertobat. Soalan yang Ramai orang tanya juga pada hari ini, termasuk orang yang percaya adalah, adakah saya layak? Adakah kita layak, saudara-saudari dalam Yesus Kristus? Kita harus hidup dengan penuh kerendahan hati setiap hari di hadapan, di hadapan Tuhan, mencari kekuatan ilahi agar kita dapat mendapat rahmatnya dan membuktikan diri kita layak menerima kehidupan yang kekal. Apakah peng harapan agung kita, our blessed hope. The sign of the time mengatakan begini, kita harus melihat kepada pengharapan agung dan kemunculan Tuhan Juru Selamat kita yang mulia, yang telah memberikan dirinya untuk menebus kita dari segala kejahatan, serta menyucikan kita supaya menjadi umatnya yang sisa, bersemangat untuk perbuatan yang baik. Sisa di sini bukannya yang seperti sisa-sisa nasi tetapi umat Tuhan yang masih menuruti hukum 10 dan juga kesaksian Yesus. Itu adalah umat sisa. Yang masih menuruti kebenaran yang asli. Kedatangannya akan segera. Tuhan akan segera datang dan kita harus bersiap sedia untuk bertemu denganNya. Dengan aman dan damai Saya percaya kita rindu Terlebih lagi mereka yang sudah berumur Kita dengar mereka berdoa Mereka inginkan ke tangan Yesus yang kalau dapat sekarang juga Tetapi kalau orang muda-muda berdoa Jarang disebut ke tangan Yesus Sebab dunia ini uh, terlalu uh, memberikan mereka banyak kesenangan Tetapi kita jangan lalai Jangan kita dengar pencemuh-pencemuh itu mengatakan hari ini makin ramai. Memang benar. Teknologi yang kita lihat sekarang sudah di jari kita. Jadi kita macam tidak mau meninggalkan dunia ini. Kita tidak harus bersedih tetapi ceria dan kita sentiasa melihat Yesus di depan kita. Itulah yang kita harus harapkan saudara-saudari dalam Yesus. Menterai Allah menjadi ukuran di akhir zaman. Adakah anda bersedia? Adakah anda memiliki meterai Allah? Cuba kita lihat di sini apakah meterai Allah itu dan ukuran di akhir zaman ini. Sekarang adalah masanya untuk kita membuat persiapan. Kita sudah biasa dengar itu? Menterai Allah, menterai Allah tidak akan pernah diletakkan pada dahi orang-orang yang berdosa. Nombor satu. Nombor dua. Menterai Allah tidak akan pernah diletakkan pada dahi orang-orang yang mencintai hal duniawi. Nombor tiga. Menterai Allah tidak akan diletakkan pada dahi orang-orang yang pendusta dan penipu. Semua yang menerima menterai Allah mestilah Mestilah tanpa noda di hadapan Allah Sebab mereka ini adalah calon untuk kerajaan syurga Tuhan ingin pastikan bahawa tidak ada kecacatan Ataupun noda Masuk ke kerajaannya Dari buku Maranatha, muka surat 240 Saudara saudari yang dikasihi dalam Yesus Sekarang adalah masanya Tanda-tanda akhir zaman sudah sangat jelas. Sudah macam biasa sekarang. Sampai orang tidak indahkannya lagi. Kejadian yang akan datang dibayangi dengan kejadian yang sudah berlalu sebenarnya. Roh Kudus Allah sedang ditarik perlahan-lahan dari bumi ini. Dan oleh itu kita telah lihat, menyaksikan dengan mata kepala kita sendiri. Bahawa bencana serta malapetaka bukan akan berlaku, tetapi sesudah laku sedang berlaku di laut dan di darat. Di buku Matius 4:6 hingga ke 44 kita boleh baca Matius 4:6 hingga 44 tentang bencana dan malapetaka yang akan berlaku di waktu Matius itu, di waktu sesudah Yesus. Tapi semua yang yang kita baca sekarang sudah terjadi, ya yang mengatakan laut akan melimpah tebing itu sudah biasa kita lihat kita menyaksikan di dalam kehidupan kita ini bagaimana tsunami itu telah membunuh ramai orang dan juga gempa bumi sudah biasa diberitahukan oleh saintis-saintis mereka yang mengajikan struktur bumi kerak bumi mengatakan bahawa gempa bumi terjadi setiap minit di dalam kerak bumi yang kita tidak boleh rasa sebab rektaskelnya sangat kecil api kita dengar beberapa uh, tahun lepas di Amerika okay di Australia api yang memusnahkan banyak uh, harta benda termasuk nyawa manusia kita mengatakan negara yang modern ini kenapa mereka tidak boleh memadamkan api itu sampai api itu uh, musnahkan kebun mereka, rumah mereka. Macam heran kita tengok, uh, lihat di TV. Kita lihat mereka cuba memadamkan tetapi masih dapat susah untuk dipadamkan api yang sangat besar dan marak banjir dan pembunuhan yang tidak terkira ini macam sudah biasa kita dengar. Oh kalau kita uh, lihat TV misalnya macam kita sudah tidak mau lihat lagi, sudah macam biasa. Macam sudah menjadi budaya mursia sekarang. Ya, tanda kedatangan Yesus sangat nyata. Sangat nyata sekarang hari ini. Sudah berapa kali dunia ini diserang oleh wabak tetapi tidak ada yang seperti pandemik COVID-19 yang disebabkan oleh coronavirus. Yang saya percaya semua kita sudah tahu sekarang. Tidak ada budak-budak, kanak-kanak pun sudah tahu. Ia telah menyerang satu daripada keluarga kami, adik-beradik kami, kakak kami meninggal oleh kena pandemik ini. Dan saya ingat tahun lepas, kita berdoa supaya uh, para pengkaji saintis boleh menjumpai vaksin. Sekarang sudah ada vaksin, tetapi ada di kalangan manusia yang takut mengambil vaksin. Ya, ada yang masih ragu-ragu lagi. Saya baru tadi pukul 10 pagi mengambil vaksin, ya. Jadi, kita dipelawa untuk menjaga diri kita, menjaga keluarga kita, menjaga orang lain. Jadi sangat sedih kita lihat di TV sekarang bahawa banyak virus virus yang timul ya setakat ini mungkin ada tiga kita dengar mungkin lebih virus ini uh, berjangkit sangat cepat daripada yang biasa dulu kita dengar jadi adakah ini mengatakan uh, bukan tanda Yesus datang kedua kali bukan tandanya akhir zaman. Ia hanya sangat jelas. Saudara-saudari yang kasihi di dalam Yesus. Kita dengar sekarang berita tentang kesedihan mereka yang di karantin. Tahun lepas di antara kita 70 Adventist sangat jarang yang meninggal. Sangat jarang yang kena karantin pada tahun ini. Di third wave Gelombang ketiga sudah ramai. Kampung-kampung rumah panjang sudah di sudah di lockdown. Adakah ini bukan tanda-tanda kedatangan Yesus yang dua kali? Adakah ini cuma biasa saja? Jangan ditipu bila diejek. Kadang-kadang musia mengatakan, "Oh, ini biasalah ini. Ini penyakit bah." Oke. Okay? Manusia mengatakan ke tangan Yesus masih lama. Mereka tertawakan tanda-tanda ke tangan Yesus dan dengan sombong mengatakan. Di 2 Petrus 3 ayat 41 mengatakan. Di manakah janji tentang kedatangannya itu? Sebab sejak bapak-bapak loruhur kita meninggal, segala sesuatu tetap seperti semula pada waktu dunia diciptakan. Itulah dia mengatakan. Betul juga kalau kita lihat. Seperti biasa, Okey, Kita bangun pagi dan petang kita balik dari kerja dan tidur dan esok pasti kita bangun dan melihat matahari lagi. Macam sudah biasa. Kita dengar tentang kematian, uh, gempa bumi, uh, api. Oh, itu macam sudah biasa. Itulah pencemoh-pencemoh ini akan menipukan kita manusia. Jadi jangan tertipu. Di Yesaya 56 ayat 12 juga mengatakan Yesaya mengatakan datanglah kata mereka aku akan mengambil anggur baiklah kita minum arak banyak-banyak besok akan sama seperti hari ini dan lebih hebat lagi ada juga betulnya dunia ini makin hebat ya sebab si iblis tidak mau kita selamat jadi dia ingin kita lalai mengatakan masih lama lagi masih jauh lagi ya waktunya sudah dekat kedatangan Kristus lebih dekat daripada kita mula-mula percaya daripada mula-mula kita dibaptiskan dari mula-mula kita uh, pergi ke sekolah kanak-kanak dulu di gereja tapi ibu bapa kita pastor pastor yang sudah tidak ada sekarang sudah rehat di dalam Yesus tidur dalam Yesus mengatakan Yesus tidak akan uh, lama lagi datang, tapi sekarang belum lagi. Tapi jangan kita tertipu. Kontroversi yang besar ini sudah hampir berakhir. The Great Controversy almost ended. Demetrius 4:44 mengatakan sebab itu hendaklah kamu juga siap sedia kerana anak manusia datang pada saat yang tidak kamu duga. Di Titus 2 ayat 13 dan 14 mengatakan waktunya sudah dekat. Di ayat 13 Titus 2 mengatakan dengan menantikan penggenapan pengharapan kita yang penuh bahagia dan penyataan kemuliaan Allah yang maha besar dan juru selamat kita Yesus Kristus yang telah menyerahkan dirinya bagi kita untuk membebaskan kita dari segala kejahatan dan untuk menguduskan bagi dirinya suatu umat kepunyaannya sendiri yang rajin berbuat baik. Itulah harapan kita yang sudah bersedia. Kita adalah suatu umat yang dipilih oleh Allah kepunyaannya sendiri yang rajin berbuat baik. Apa yang harus kita lakukan? Marilah kita tetap memusatkan fikiran kita pada keretangannya yang telah memberi dirinya untuk kita. Dia telah menebuskan kita dari segala kejahatan dan mengucikan, menyucikan, menguduskan bagi dirinya orang-orang yang sisa, yang taat, yang dengan penuh semangat melakukan kebaikan seakan-akan kedatangannya sudah dekat. Seakan-akan kedatangannya adalah petang ini ataupun malam ini. Dematius 24:44 mengatakan sebab itu hendaklah kamu juga siap sedia kerana anak manusia datang pada saat yang tidak kamu duga. Marilah kita membuka hati kita saudara-saudari supaya Yesus akan masuk dan dosa-dosa di dalam hati di diri kita akan dikeluarkan. Rasul Paulus memberi amaran dalam Efesus 6 ayat 12 mengatakan marilah kita meninggalkan kejahatan dan memilih yang baik dengan mengingatkan bahawa kita bergumul bukan melawan daging dan darah tetapi melawan pemerintahan melawan kuasa melawan penguasa kegelapan dunia melawan kejahatan rohani di tempat-tempat yang tinggi yang kita tidak nampak seperti virus Covid-19 oleh itu berjaga-jagalah dan berdoalah selalu agar kamu dianggap layak untuk mengelakkan diri dari semua perkara yang akan terjadi dan layak berdiri di hadapan anak manusia bila Yesus datang kedua kali D dari desire of ages muka surat 636 sebab mereka yang bertahan akan masuk ke kota Allah dan melakukannya sebagai penakluk we are overcomer kalau kita bertahan sehingga Yesus datang kita berjaga dan berdoa dan bersaksi kepada mereka yang di luar sana ramai yang masih di dalam gereja tetapi mereka belum lagi menerima kebenaran yang sepenuhnya Yesus mengatasi, ya Yesus mengatasi waktu di dunia ini dan kita juga dapat mengatasi. Tetapi kita apa? Perlu bertempur dalam nama Yesus, bukan dengan kebijaksanaan kita, kekuatan kita. Daripada Review and Herald, Yesus berfirman tentang mereka ataupun kita yang bertahan. Ini adalah. Uh, yang kita patut dengar ya kepada mereka yang berfirman ataupun kuat iman. Yesus mengatakan di ayat 12 Wahyu 22 Sesungguhnya aku datang segera dan aku membawa upahku untuk membalaskan kepada setiap orang menurut perbuatannya. Berbahagialah mereka yang membasuh jubahnya. Mereka akan memperoleh hak atas pohon-pohon kehidupan dan masuk melalui pintu-pintu gerbang ke dalam kota itu. Wahyu 22 ayat 12 dan 14. Hari itu pasti tiba. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, hari itu pasti tiba. Soalannya, adakah kita sudah bersedia? Semoga Tuhan memberkati kita semua agar kita sentiasa bersedia. Bersedia dan berdoa, saudara-saudari di dalam Yesus yang dikasihi. Semoga kita berdoa juga agar penyakit COVID-19 ini akan reda. Tapi kita tidak tahu tahun ini. Tetapi kita tetap berdoa sebab kita tahu Tuhan Allah itu lebih besar daripada COVID-19. Tapi kita sudah tahu bahwa COVID-19 ini, pandemik ini adalah satu daripada tanda-tanda akhir zaman waktu Yesus ingin datang yang kali kedua. Semoga Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami yang bertata di syurga, terima kasih oleh kerana Tuhan telah memberkati kami. Tuhan telah memberi amaran kepada umat-umat Tuhan di dunia ini supaya kami terus bersedia dan juga berdoa dan menyediakan diri kami, keluarga kami dan rakan-rakan kami untuk kedatangan Yesus yang tidak lama lagi Tuhan. Alangkah bertuahnya kami Tuhan melihat Yesus datang di awan. Itulah yang kami harapkan dan kami tunggu sampai hari ini Tuhan. Semoga Tuhan akan memberkati kami. Semoga Tuhan akan menjaga dan menolong setiap uh, anggota kami yang ditimpa masalah, terlebih lagi masalah kesihatan. Mereka yang positif COVID-19, semoga Tuhan jamah badan mereka dan sentuh mereka dan dengan tangan kuasa mu Tuhan menyembuhkan mereka menurut kehendak mu Tuhan. Dan yang di pusat karantin, di rumah ataupun di pusat karantin, semoga Tuhan akan menyembuhkan mereka juga supaya mereka negatif Tuhan yang banyak masalah yang mereka hadapi Tapi lagi waktu PKP sekarang yang kehilangan pekerjaan biarlah Tuhan, Tuhan menolong mereka supaya mereka dapat kerja yang lebih baik dan juga uh, yang dia dalam berbagai masalah biarlah Tuhan uh, tolong mereka menjemput tangan supaya dapat menyelesaikan uh, masalah mereka sebab Tuhan mengatakan apabila kami di dalam kesusahan, Tuhan akan mendengar semua uh, doa kami menurut kehendakmu Tuhan. Terima kasih oleh kerana berkat Tuhan. Ampunilah semua dosa kelemahan kami Tuhan. Sebab semua ini saya serahkan di dalam nama Yesus yang jadi jurusamat dan penebus semua kami. Amin. Dan semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online sahabat ini, semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.